Lere Anan Timur hato'o asuntu ne'e tanba tuir nia haree katak durante ne'e maske iha situasaun difisil, inklui osan la iha, maibé polísia no militár sira sempre kumpre orden hodi hala'o servisu. Tanba ne'e, Lere dehan Forsa Defeza no polísia la presiza parabéns husi lideransa sira, maibé presiza liu mak kondisoens ba servisu instituisaun nian, liuliu kondisaun moris. Ami la presiza imi-nia louvores, imi-nia agradesimentus, obrigadu bá, obrigadu mai. Ami presiza maka imi-nia preokupasaun moris instituisaun ninian. Moris instituisaun, i mós moris família ninian. Ita labele haree de'it instituisaun i taka matan ba família. Tanba rua ne'e kompleta malu maka ida-idak bele kumpre didi'ak ninia misaun. Palavra de ordem ida katak dehan, sobrepõe os interesses gerais aos interesses particulares. Ida-ne'e dala ruma. Momentus konkretus vale, momentus konkretus la vale. Líder Forsa Armada ne'e mós rekoñese katak dala ruma Forsa Armada no polísia sira komete sala, maibé ida-ne'e tanba líder sira mak kondisiona. Ne'e mak ita-nia ukun-na'in sira tenke hanoin. Ministru Defeza ne'ebé maka mai tenke servisu ho ami loroloron. Saida maka ami presiza. La'ós sira atu mai komanda forsa. Ministru Defeza la komanda forsa. Jere administrativamente Forsas Armadas. Agora polísia maka ha'u la hatene. Para komandante ami bele kumpre didi'ak ami-nia misaun, ami-nia servisu iha kampu tátiku operasionál. Se kareta la iha, ita dehan haruka, oh, batallaun ida bá fronteira ne'ebá. Mas atu sa'e saida? La'o de'it. La'o bele, mas sei lori tempu. Entretantu, durante ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hala'o servisu ho fasilidade ne'ebé limitadu. Maski ho limitasaun oioin, maibé instituisaun rua sempre servisu hamutuk no konsege asegura ho susesu eleisaun prezidensiál, parlamentár iha tinan kotuk to'o eleisaun antesipada iha fulan ne'e. Eusébio de Oliveira, Ferdi Soares, GMN.